Einangrun COVID-smitaðra hefur verið stytt úr 10 dögum í 7. Starfsdagur verður hjá öllum leik- og grunnskólum, auk tónlistarskóla og frístundaheimila á mánudaginn vegna faraldursins. Kári Stefánsson telur mögulegt að þrisvar til fjórum sinnum fleiri hafi í raun smitast í faraldrinum en opinberar tölur gefa til kynna. Íslensk erfðagreining ætlar að kanna útbreiðslu veirunnar í næsta mánuði. Mikil tæknivinna liggur að baki stórum flugeldasýningum sem boðir upp á áramótin. 1059 bombur verða sprengdar í flugeldasýningunni á Akureyri á gamlárskvöld. Heimilislausir sem sofa á götunni eða í bílum leita til samhjálpar eftir hlýju og mat áramót. Fyrirspurnum mat vegna fátæktar hefur fjölgað, segir verkefnastjóri hjá samtökunum. Forsetinn segist munu sakna þess að sitja ekki við ríkisráðs fundaborðið Jóhann Landlausa á morgun með ráðherrum ríkisstjórnarinnar. Það sé góð hefð að halda ríkisráðsfund á gamlársdag. Gott kvöld. Einangrun þeirra sem greinst hafa með COVID hefur verið stytt úr 10 dögum í 7. Sóttvarnalæknir segist enn á þeirri skoðun að fresta í skólabyrjun vegna stöðunar í samfélaginu. Ákveðið hefur verið að engin börn mæti í skóla eða frístund á mánudag vegna fjölda COVID-smita. Í samráði við sóttvarnalækni hefur heilbrigðisráðherra gert breytingu á reglugerð og stytt einangrunatíma þeirra sem hafa greinst með COVID til að rétta álagi af COVID-göngudeildinni. Telji læknar göngudeildarinnar hins vegar nauðsynlegt að framlengja einangrun einstaklings er þeim það heimilt. Sóttvarnalæknir segir einstaklinga með mikil einkenni mögulega geta smitað lengur. Þetta er líka mikið álag á COVID-göngudeildina, fólk að hringja mikið inn og þetta bara með þann mikla fjölda sem í einangrun, þá mjög erfitt að ráða við þetta, þannig að þetta gæti verið leið út úr því. Í minnisblaði sínu fyrir jólin til heilbrigðisráðherra sagði Þórólfur að réttast væri að fresta skólabyrjun vegna ástandsins. Ég hef ekkert breytt skoðun á því í sjálfu sér. Ég held að það svona óvissa með þetta og við vitum ekki hvort við erum búin að ná toppnum og við vitum ekki hvernig smitin verða hjá börnum þegar þau fara að koma saman en það bara skýrist núna næstunni og ég þarf fljótlega að svona huga nýjum til lögum til ráðherra. Þórólfur óttast að smitum fjölgi þegar að skólarnir hefjast á ný og ráðurum þurfi til að meta stöðuna. Stjórnvöld hafa lagt á það áherslu að skólastarf fari fram með eðlugum hætti eins og hægt er og ég hef ekki heyrt neitt frá þeim um breyttan hugsunargang í því þannig að sennilega þurfum við að búa við það að skólar byrji bara á þeim tíma sem þeim er ætlað að gera og þá kemur það svolítið í ljós hvað gerist en við erum eftir að skoða þetta betur. Skólastjórnendur og fræðslustjórar funduðu með almannavarnadeild höfuðborgarsvæðisins í dag. Ákveðið var í samráði við bæjar og borgarstjóra að hafa starfsdag hjá öllum leik- og grunnskólum, auk tónlistaskóla og frístundaheimila á höfuðborgarsvæðinu á mánudaginn kemur. Það sé nauðsynlegt til að geta lagt mat á hversu margt starfsfólk verður frá störfum en að auki þurfa að aðlaga skólastarf að fjöldatakmörkunum og endurskipuleggja stundatöflur. Kári Stefánsson segir það varla réttlætanlegt að halda fólki lengi í sóttkví eða einangrun ef ljós kemur að veiran sé búin að dreifa sér út allt samfélag. Íslensk erfðagreining ætlar að kanna útbreiðslu veirunnar í byrjun næsta árs með því að skima eftir mótefnum meðal landsmanna. Íslensk erfðagreining tók í dag við greiningu innanlands sína en mikið álag hefur verið á sýkla og veirufræðideild Landspítalans undanfarna daga út af vaxandi fjölda smita. Þórólfur hringdi í mig í gærkvöldi, þessi félagi minn og fóstbróðir, og spurði hvort við gætum tekið þetta að okkur vegna þess að þetta væri komið í óefni og auðvitað félst ég á það. Það er eitthvað greinilega að í stjórnun upp á Landspítala eða í heilbrigðiskerfinu almennt vegna þess að það á ekki að vera erfitt eftir 20 ára undirbúning að greina þessi sýni. Rúmlega 27.000 COVID-smit hafa greinst hér á landi frá upphafi faraldursins. Kári telur mögulegt að þrisvar til fjórum sinnum fleiri hafi í raun smitast. Ég held að það sé mjög erfitt að meta ástandið eins og stendur vegna þess að svo stór hundra hluti þeirra sem smitast eru einkennalausir. Þannig að við ætlum að ráðast í það í næsta mánuði að stima eftir mótefnum í slembi úrtæki þjóðinni
fyrst í byrjun mánaðarins og síðan í lok mánaðarins vegna þess að það eina leiðin til að komast raunum hversu víða veiran hefur farið. Áttu vona því að það sé margir hérna gangandi sem eru með COVID en bara veit ekki að því að þeir eru einkennalausir? Ég reikna með því að það sé minnst á kosti 3-4 sinnum fleiri sem hafa smitast heldur við vitum af í dag. Þetta geti haft áhrif á ákvarðanir hvernig að haga sóttvörnum á komandi ári. Ég held að það sé komið að því að við verðum að velta alvarlega fyrir okkur hvað vinst með sóttkvínni og einangrunni vegna þess að ef að þetta er raunverulega komið út allt í samfélaginu eins og ég er að gefa í stíðin. Og ég veit henni fúslega að ég hef engin gögn í höndunum til að styðja það. Mér finnst það líklegt og við ætlum að afla gagna í næsta mánuði til þess að kanna þessa kenningu. Og ef sú kenning reynist rétt, þá er vafasamt að það sé réttlættilegt að halda áfram að halda fólk til lengi í sóttkví og einangrun. Íslensk erfðagreining framkvæmdi svipaða mótefnamælingu í fyrra, en Persónuvernd komst að þeirri niðurstöðu að það hafi ekki verið í samræmi við lög. Og svo náttúrulega hitt að ég vonast til þess að þetta verði ekki flokkaður sem stór glæpur þegar við förum út í þessa mótefnastímun. Síðast þegar við gerðum þetta, þá komst Persónuvernd að því að við höfum brotið með þessu lög. Hefur eitthvað verið í samskipti við Persónuvernd út af þessu núna? Nei, enda kemur Persónuvernd þetta ekkert við. Farsóttanefnd Landspítala hefur þungar áhyggjur af óbólusettum. 5 af þeim 6 sem eru á gjörgæslu vegna COVID eru óbólusettir. Sjúkraliði á bráðamóttöku sem sinni störfum, þrátt fyrir að vera í sóttkví, segir álagið endalaust. Frá því að fjórða bylgja faraldursins hófst í sumar hafa 43% innlagna verið úr hópi óbólusettra sem eru 110 einstaklingar af 27.000 manns. 140 hafa þurft að leggjast inn af þeim 300.000 sem eru full bólusettir. 5 af 6 sjúklingum á gjörgæslu eru óbólusettir. Landspítalinn fór á neyðastig í vikunni vegna álags og manneklu. Nærri 200 starfsmenn er í einangrun eða sóttkví og nú er svo komið að starfsmenn í sóttkví eru kallaðir til starfa. Már Kristjánsson yfirlæknir smitsjúkdóma sagði í fréttum í dag að svo geti farið að kalla þurfinn fólk úr einangrun. Hann segir að sumir hættir hreinlega störfum því álagið sé of mikið. 15 færri sjúkraliðar eru nú við störf á Landspítalanum en í byrjun árs og 43 færri en í byrjun árs 2019. Sjúkraliði sem nú starfar þrátt fyrir að vera í sóttkví segir stöðuna þunga. Hún er náttúrulega bara búin að vera alveg skelfileg bara í orðsins fylstu Það er bara, ég bara fyrir í sjúkralið að þá höfum við stundum og ég búin að taka nokkra vaktir ein á svæði, kannski akkút svæði sem eru vanalega 3 sjúkraliðar. Manni fannst þetta á tímabili eins og það væri bara stjórnlaust álag. Og það var bara endalaus. Það var eins og í lestastöð bara hérna sjúkrabílarnir og full biðstofan og hérna og þá manneklega náttúrulega eins og hún var en Það reyna allir sitt besta og gera allir sitt besta, við vitum það. Margrét tekur þriðju vaktina í sóttkví á morgun. Þannig að ég má ekki vera neinstar úti með fólks og ég er í rauninni bara í einangrun hérna inn í herbygginu, gestaherbygginu, af því að maðurinn er í algjöri einangrun inn í herbygginu. Og hérna, en ég má mæta í vinnu og þá mæti ég náttúrulega í fullum skrúða. Starfsins vegna gengur Margrét langt í sóttvörnum. Fólkið og allt sem er að gerast þarna, það bara gefur mann svo mikið. Og það er það sem er, ég bara sé ekki fyrir mér í dag að vera annars staðar en það, þó að ástandið sé eins og það er. Og þá út í heim, Joe Biden Bandaríkjaforseti og Vladimir Putin Rússlandsforseti eiga formlegan símafund í kvöld málefni Úkraínu. Þrátt fyrir aukna spennu milli Rússlands og ríkja Atlantshafsbandalagsins vegna fjölmenns herliðs Rússa við austurlandamærin Úkraínu gætir óvenjulegrar þýðu í samskiptum þar sem þetta er annar formlegi fjarfundur forsetanna í þessum mánuði. Það er ekki ætla að vara utanríkisráðherra ríkjanna að hittast á fundi í Genf í Sviss 10. janúar. Talsmenn Bidens og Pútins hafa ítrekað vilja beggja til að leysa úr málunum við samningaborðið þó ekki sé slakað á kröfum. Ходе переговоров будем добиваться от американской стороны предоставления твердых правовых гарантий безопасности Российской Федерации, а именно не продвижение НАТО на восток и не размещение угрожающих России систем вооружений у рубежов нашей страны.
Þess var minnst í dag að eitt ári liðið frá því að gríðarlega leirskriða fjalla á norska bæinn Ask sem hrifsaði með sér hús og var 10 manns að bana. Ummerki hamfarirnar eru sem opið sár fyrir augum bæjarbúa. Það var klukkan 4 aðfaranótt 30. desember í fyrra að fyrsta leirskriðan fjalla á bæinn Ask og erði engu. Fyrstum sinn gátu viðbragðsaðilar aðeins athafna sig úr lofti því ekki þótti óhætt fyrir en 2 dögum síðar að senda björgunarfólk inn á svæðið af ótta við frekari skriðuföll. 10 manns létust í hamförunum og það var ekki fyrir en seint í mars, nærri 3 mánuðum eftir að þær gengu yfir, að síðasta líkið fannst í urnum. Hamfarana var minnst í Gerdrum í Noregi í dag, en þær hafa þó vart liðið íbúum úr minni á þessu ári sem liðið er. Ummerkin eru enn eins og opið sár í bænum, eins og þessar myndir frá því sumar sína glögglega. Það klart að mjög tankur sem öðru sæði í dag með þetta ár síðan og það morann sem við blæði vakkvært en sittu í þannig að når það årsdag og markering þannig að það töft. Í bland við sorg blundar reiði í mörgum, en það voru stjórnvöld gagnrýnd fyrir að hafa ekki brugðist við varnarorðum sérfræðinga að jarðvegurinn væri óstöðugur. Fyrstu niðurstöður rannsóknarnefndar benda til að leirskriðan hafi fallið vegna vatnavaxta í nærliggjandi fljóti sem var til þess að blautur jarðvegurinn fór af stað. Hvorki niðurstöður rannsóknarnefndar né lögreglu benda til þess að einhver geti talist ábyrgur vegna hamfarana, en rannsókn er ekki lokið. Fæstu verið vöxt að fólk hringi í örvæntingu til Samhjálpar í leit að mat. Hópur heimilislaus og fátæks fólks á í fáhús að venda. Samhjálpur ein þeirra samtaka sem bjóða hlýju og næringu í nokkrar klukkustundir hátíðnar. Samhjálp er með opið frá 10 til 2 gamlársdag og frá 11 til 2 helgina, fyrir þá sem þangað vilja leita. Aðeins 20 manns mega þó vera inni í einu vegna samkomutakmarkana. Við þurfum að vísa fólki út eftir smá stund ef það mikil röð úti, ef fólk að bíða í kuldanum. Þannig að fólk svona kemst aðeins hérna inn til að borða allavega. Sem ofboðslega erfitt að þurfum að vísa fólki út sem að heimilislaust og getur ekki, ef við kannski engin önnur hús að venda í þessa 4 tíma sem við erum opið. Hvaða hópur er þetta sem að leitar til ykkar? Umkomulaust fólk, sem sagt heimilislaust, þeir sem eiga við jafnvel andleg vandamál að stríða og þess aftar. Rósi segir einnig færist í vöxt að fátækt fólk sem sé komið í þrot leiti til Samhjálpar. Sárt sé að horfa upp á neyð fólksins og geta aðeins veitt skjól stund. Margir eru í skýlinu, langflestir á okkur skjólstæðingum koma þaðan. En það eru alveg þó nokkuð margir sem búa bara á götunni, sofa í bílum til dæmis og bara á götunni bókstaflega. Þannig að svo er fólk sem á bara býr við mikla fátækt, er kannski með heimili en á engan pening fyrir mat. Forsetinn situr einn við Jóhann Landlausa á morgun því engin ríkisráðsfundur verður á Bessastöðum. Ríkisráðsfundaborðið heitir eftir enskum kóngi sem réði ríkjum á 12. öld. Forsetinn segist munu sakna þess að hitta ekki ráðherrann á morgun. Það verða engir ráðherrarnir sem lappa upp þessar tröppur á morgun. Því í fjórðaskipti sögunni er ríkisráðsfundi frestað. Það er svo sannarlega óvenjulegt að hér sé ekki ríkisráðsfundur á gamlársdegi. Sú hefð komst á við upphaf forsetatíðar Kristjáns Eldjárns. 3 ráðherrar eru með COVID og 1 erlendis. Fundarborðið lætur lítið yfir sér. Þetta er ríkisráðsborðið svo nefnda sem hefur nú líka annað nafn. Þetta borð er keypt að utan frá Bretlandi í seinna stríði. Fyrstum sinn var það á skrifstofu forseta í Alþingishúsinu og fékk þá heitið Jóhann Landlausi eftir konungi sem misti land en hafði titil og var á faraldsfæti og eins var með þetta borð ef svo má segja. Það var fært yfir á skrifstofu forseta þegar ríkisráðsfundir voru haldnir sem var þá mjög reglulega, jafnvel einu sinni í viku.
en svo fært úr skrifstofu forseta milli funda og var því að sífellt verið að bera það fram og tilbaka og þetta nýþungt, eikarborð. Þrisvar áður hefur gamlástagsfundi Ríkisráðs verið frestað. Það gerðist fyrstu áramót Vigdísar Finnbogadóttur á forsetastóli. Þá var stjórnarkreppa og lá við stjórnarslitum í aðdraganda Ríkisráðsfundar fyrir hugaðs á gamlástagi. Þá hefur í tvígang fundi verið flýtt dag svo hann bæri ekki upp á sunnudegi. Ekki er lagaleg skyld að halda fundin á gamlástag. Á ríkisráðsfundi staðfestir forseti eða endur staðfestir lög. Finnst þið miður að sé ekki ríkisráðsfundur eða morgun? Já, að því leiti að þetta er hefð sem má alveg halda sér og það er í sjálfu sér gagnlegt og líka gaman að ljúka árinu með því að hitta ráðherra í ríkisstjórn. Heldur þú munir sakna þér á morgun? Já, að þessu leiti til en hlakka þá til endurfunda leið og undir. Þrátt fyrir heimsfaraldur og takmarkanir verða allmargir veitingastaðir með opið á gamlaskvöld. Veislan verður þó með styttramóti og öðru sniði en á hefðbundnu gamlaskvöldi. Ólöf Rún Skúladóttir, fréttamaður, er í miðbænum. Já. Hér á snaps ætla menn til dæmis að hafa opið þótt við höfum fregnir að því að margir ætli ekki að hafa opið annað kvöld. Hjá okkur er veitingamaðurinn, hann Þórir Bergsson. Hvernig farið þið að og er mikil eftirspurn? Já, það er töluverð eftirspurn en því miður þá náttúrulega getum við ekki tekið á móti öllum. Þannig að við þurfum bara að takmarka okkur við það sem er í boði og gerum það. Það verður ekki tvísetti við borðin núna? Nei, því miður ekki Og það verða allir að vera komnir út klukkan 10, þannig að það er bara eins og sóttvarnalögin gerir á fyrir. Eru þetta útlendingar, íslendingar eða hvorttveggja sem að leita til ykkar á gamlaskvöld? Á gamlaskvöld er þetta mikið útlendingar og ég teki eftir í að það er töluverður túrismi þrátt fyrir stöðun eins og hún er en þeir eiga í pínu vandræðum með að finna stað til þess að koma og hafa gaman og borða. Hvaða áhrif hefur faraldurinn haft hjá ykkur sóttkví einangrun starfsfólk? Bara á allan hátt mjög mikil og búið að vera mjög erfitt ár ef maður á að vera alveg hreinskilinn. En líka bara, það er bara, svona er þetta og við breytum því ekki og svo höldum við bara ótrúð áfram. Það verður bara gott nýtt ár. Eitt orðum janúar? Hann verður bara frábær. Janúar verður frábær, segir Þórir, með þeim orðum kveðjum við úr miðbænum. Takk fyrir það, Ólöf Rún, gott að ríki bjartsýni í miðbænum. Það tekur marga mánuð að undirbúa stórar flugeldasýningar fyrir áramótin og mikil tækni vinna liggur þar að baki. Á annað þúsund sprengjur þeytast í loft upp í flugeldasýninguna á Akureyri klukkan 9 annarkvöld. Þeir eru einbeittir félagarnir í björgunarsveitinni Súlum sem hér eru að leggja loka hönd á áramótasýninguna á Akureyri. Undirbúningur hófst eiginlega fyrir tæpu ári þegar sprengjurnar voru pantaðar og hefur staðið með hléum síðan þá. Mesta vinnan er þó síðustu dagana. Já, þetta er alveg dálítið törn. Þetta tekur alveg 4 daga þar sem er unnið alveg frá mótni. Öll sýningin er hönnuð í tölvu, ákveðið hvaða kúlur fara í hvaða hólk eftir stærðum og lit. Svo er allt prentað út og hver eining rækilega skipulögð. Og þá hefst handavinnan. Og þá förum við að raða bombónum í og tengja og fyrst er það púðurtengingar sem við köllum og síðan förum við yfir rafmagnstengingar. Hann getur skoðað alla sýninguna í tölvunni fyrirfram, breytt henni og lagað og spila hana nákvæmlega eins og hún mun líta út. Ég sé nákvæmlega bombunnar sem er að fara og er hérna með lista yfir hverju einustu bombu í sýningunni. Ég get dregið þetta til og frá og breytt sýningunni, skipt út bombunum. Og ef einhver heldur að eldspýtur og kveikjarar komi við sögu þegar sýningin er ræst, er það mikill misskilningur. Því að lokum er öllu stýrt með einni fjarstýringu. Það eru 1039 sprengjur í sýningunni og það þarf nú ekkert mjög sterkt ímyndarafl til þess að gera til hugulönd hver útkoma verður. Hvað eru lengi að sprengja þetta sem þeir eru búin að vinna að í marga mánuði? Það fari ekki á 10 mínútur.
Og talandi flugelda, hvernig veðurspáin á morgun fyrir skotglaða Íslendinga? Já, áramótaveðri, verður svo sem ágætt, það verður reynda alltaf vindur sunnan á vestalands og við sjáum það kannski hér á kortinu sem að ég með hér. En ég held að þessi vindur á hún var ekki að spilla skotgleðinni hjá okkur, sko. Nei. En þannig að þetta ætti nú alltaf að sleppa fyrir hótt með það, sko. Já, menn bara skorða hlutina vel og passa sig. Já, og þú góða vit náttúrulega bara mengunin fíkur burt, sko. Já, og svo hérna, horfir aðeins til verri vegar, það ekki? Þú ætlar að spá, hérna, ég ansi bara slæmi veðri á nýjóstak. Já, nýjóstak verður vægast allt leiðilegur, það eru viðvaranir um allt land. Það var mjög hvasst stormur um allt land, stórhríð fyrir austan. Þannig að þetta ekkert ferðaveður og fólk á ekki að vera leggja út í þetta. Bara halda sig heima og hvíla sig á nýjóstak. Það eru skilaboðir. Ekkert annað. Já, og þú fer nánar yfir þetta á eftir. Takk fyrir. Takk. Og þá skulum við sjá hvað Helga Margrét Höskuldsdóttir býður upp á íþróttunum í kvöld. Ómar Ingi Magnússon, handboltamaður, var kjörinn íþróttamaður ársins 2021 í gærkvöld. Hann segist afar stoltur af viðurkenningunni. Meðfram kjöri á íþróttamanni ársins í gær voru lið ársins og þjálfari ársins einnig útnefnd. Og í dag lauk Íslandsmótinu í töfrateningnum 2021, þar sem 17 keppendur kepptu í 12 greinum töfrateninga. Þetta og fleira í íþróttum hér rétt handan við hornið. Við ætlum næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Einangrun COVID-smitaðara hefur verið stytt úr 10 dögum í 7. Starfsdagur verður hjá öllum leik- og grunnskólum, auk tónlistaskóla og frístundaheimila á mánudaginn vegna faraldursins. Kári Stefánsson telur mögulegt að þrisvar til fjórum sinnum fleiri hafi í raun smitast í faraldrinum en opinberar tölur gefa til kynna. Íslensk erfðagreining ætlar að kanna útbreiðslu veirunnar í næsta mánuði. Mikil tæknivinna liggur að baki stórum flugeldasýningum sem boðið eru upp á áramótin. 1059 bombur verða sprengdar í flugeldasýninguna á Akureyri á gamlárskvöld. Heimilislausir sem sofa á götunni eða í bílum leita til samhjálpar eftir hlýju og mat áramót. Fyrirspurnum mat vegna fátæktar hefur fjölgað, segir verkefnisstjóri hjá samtökunum. Og forsetinn segist munu sakna þess að sitja ekki við ríkisráðs fundarborðið Jóhann Landlösa á morgun með ráðherrum ríkisstjórnarinnar. Það sé góð hefð að halda ríkisráðsfund á gamlársdag. Við minnum á sjónvarpsfréttir verða mun fyrr á ferðinni á morgun gamlársdag að venju eða klukkan 1. Takk fyrir samfylgdina og hafið það gott. Á RÚF í kvöld. Og ég heiti meina já! Krakkaskaup 2021. Skemmti þáttur fyrir alla fjölskylduna þar sem farið verður yfir helstu skandala og atvik ársins. Anna svo að kakalaki! Kappsmál er skemmti þáttur íslenska tungu. Þar etja þáttakendur kappi í fjölbreyttum leikjum og þrautum.